Кайра информационный берег Юнискута Хардун Куровод студия Евгений Тойтонов и Либин Магнекл Гастык. Бюгінгі бері бітеттен. Келер дейлеттен Россия өрінен ковид ғырыны ұтары бүгіні берен сағалықтыра. Елдархан Асен Николаев өлі әңгі ұжорта бағыттары күтті көрісті. Джокускайга сорох күхіңі спор көріңдергер жарықтар сағаландылар. Келерні елеттен Россия өрінен ковид ғырыны ұтары бүгіні берен сағылықтыра вакцинаны кейінік берет ұнан дұрубия қарсты бұлын салатығар президент Владимир Путин сұрдақтата. Бастан ұта препараты әмчеттер ұнна ұчыталары лықтыра сударыстыва ғабағылыға белет әбетінен дой дуган ұғылы бұт спутник В вакцина ақсана 2 миллион кәріңе болды. Онын ковид ұтары бүгіні кейінік берет қысып, етігінің баран сәрақ тәктіксі ғынықтақ бұт дем Путин белет әті. Маныққа медицина салаты әйтен әмей промышленность белемнер, он бастыгы хардыны оңырокко сәбден Владимир Путин айда. Онтон хорона жаңын утары бүгіні Джамба Джон Бағайт түненілыға, онна босқа берілеға. Мы оценили наши возможности, сейчас завершаем подведение итогов. У нас есть возможности начать масштабную вакцинацию уже в декабре. Сейчас мы оцениваем первые приоритетные группы населения. Две из них вы упомянули, это врачи и педагогические работники. Но мы даже сейчас рассматриваем более широкий состав для того, чтобы иметь возможность вовлекать их в эту вакцинацию. Безусловно, еще раз хочу подчеркнуть, что это будет осуществляться на добровольной основе. Для людей эта вакцинация будет осуществляться бесплатно. И на этой неделе, я надеюсь, но я просто уверена, я же не надеюсь, а уверена, что мы завершим все подготовительные мероприятия для того, чтобы доложить вам о готовности масштабно начать ее на следующей неделе. Сахарига распыт суккаға 210 тетки коронавирус тата. Бұтығынан республика тағы Саха Сухал штаб бүгінгі брифинг әрігіндерділер бағы еретте ұрыпкутын күрдік жоқпускай ғырида 110. Онтон ұлыстарылан көрірі болаққа бүтігі күнлерге нерінгіріге, алданға, мирнеге, уанчықылы кейгірігі ғытылар. Горнеге мен қаңыласқа ағысты, намыңа алта, жаңыға оны ленскайге бесті, сұнтарға оны таттыға төрті, бүлуге, кебәйге, нюрбаға, өліңе оны ұсалдан үстікі коронавирус тата. Онтан амма бұлын онна чүріпчіл ұстарғар хиккілі Аллайы қаға, момаға, үмекәңі, томпоға бірді кі ғырида. Артикору йоғыны көрмілі барарады педагогтарға төлі бүрі сөргүттілер тұстақ бұхарыны бұрабытылыства мұнығарылынылардың үйерек министерстві әтігер ехетінәділер. Мантан инне педагогтар атақтарғар туралыларғар бір кемінақ төлі бір, онына айыңа барабыт үптерін толу йоқтыра. Мелетен әттіққа маннық көмекетігінші оң әттіғылаққа тоқта бұта, онтан бұйылғыттан 13 артикол ұғығарулелі барар ұчыталыларға көрілілер болла. Манна 35 сағын туалы әлік, осқуалыны күтті доғыбар түхерсиеғеттен 3 сылтан беттіқ маннық төлі бөрі ұл әлік, үйерек қығытын очына көрімінен үйерінен бітір бітін тоғылыр дипломнақ жон қапсар. Бүкіндерге нүрбак оратығар, сұнтар әлейінетігер, онына кейін қорат алты онақсыз жоғыс ұрайонығар саңа оғы ұяндарын тұтан түміктен әрелдер. Үбі қарчыны демография националіне бірайек итінен федеральіне қағыныттан тұрбыттыра, бұтығынан бігі ханал бұтығар үйерек министер сүйбетігар ехінерділер. Онтон осқолы тұғына әтір болаққа, бұсыл бүтвер дейірі кейін қораққа 31-ес нөмерді қорты осқолы әбі сұғыры жеті олыққа кере. Етінетенге қандығаға 200 сүрбе местелі әлбәк қайысқалақ гимназия тұтуыта түміктене, онына саңа ғойан үліға кейде. Онтан кейін қорық кәргілдер болаққа, манна 2 түгінші сүйірбе түйет сылғадері барыта 12 бейек сударыстығынай, чағынай біргілеліғі сотығар үбіленен тұтылуға. Екі этапқа қайтты біт, бұл сіддері документацията барыта бәлем ұшколалары, ағыс ұшколаны талы біт, онына Икі сетабынан төт школан талды біт. Бұй өкілсі көрәт егер, ете объекттар үлбет өт сұлғадылы тұтылдың үлі әкерек тәқтар. Оның бігі тәбі қабарылыған 9-тығынша кәріңе үйірек местетін тарих тақ біт. Өкілсі көрәкка. Бүгін ұлы бетер ақсыны үйіз күнігер аңдығы дүрдінен дұрубиларынан қатшықтағы жан күні білетінер, татыл ғуғар бүкінген Аллах раз қабаннақ тірәхінлер бұлан бұғытынан ұтылынылар. Бұтығынан сихілі бір ілі ақтар Улустағы кейін мүбілетек өлігеті Тамара Бачарукова үгіз материалы қасыған викторина етіктарын бәлемінер. Бұ олонға тематырынан мүттерейін имбелеттер декадыларын итінен ұтылынна.
пандемия кемигер инвалидтер жега олорон наха кайтараллар олиен ким библиотека олеттере зум нэнгэ кинэрке эми арастырэхнэри итабыт бу сырыга биге олон кодойдута мин тааттам ген биктерине ыттыбыт ол куттук терет культура бияка таатта улуугар сайтарыгар элпеги билерге көрөргө анамбыт анан бутлагында попуростара олонкого эгин сыгандактар бийки бу викторинадан хирастанбит элпеги билдибит быйыл куяр системиндеңү арас хабанына күрөх тиегин быспакка бара турар манна уопсастыба чилиэттере бер көхтөөхтүк кытталылар ол курду валерий слесов таланыры көрдүрү күрөгар самый элбек кологолбута клара читаева бирдилен олонкунун толоруга икки сүрдөл кахайката болбута онтон бу күннерге эдеркен дубатчыт кыспы саина юнчанова абилимпис чемпионатын кыйлаанан аттанна бу стихилердин сиэттен улууска эми үлө хамнас үгөрү барар Мухна на каче дует, басигу плахта бутин на, он там чоуна тоуна бед дует, он на макси стоял ден, перфанская тюха батахтан баска критердлар. Он на будикаде на белая трош мероприятие, гайлар сотрудничество котилах мероприятие тут. Быйылгы былаңы хамсык мәйдән үгіз ұстықтары өскетті. Оларыны қаған романдық сәргек сиер, доғаттырдың көрсір үті күннер, ұғылақ-қағылақ күрақтар ұтылылықтарығар әрел бар. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті таатта. Онтон олонкого огону хуютула республикатагы төгүрүк остолга жүлөстүлөр терехин олонко декадатын терчетинен зум платформанын ытылында. Төгүрүк остолу үйе бүлүтэгэ Николай Байлоков атынан ого искусствуатна сколатын хинен билер олонко сколатын салаячыта ого хаджит Айталина Майтоханова илен сагланытта. Манна республика расмындуктарыттан саха фольклору ноголорга үйерете такая сладзер ухуяннартан агуанчыка кыттачы санатын лэхэнне. Аныгы сайды Лахуляга хайдагынан огону олонкого сыгырык бытын сөбүт ден сүрүн ыйтыкка коруу тобулары ырытыстылар. Сыла сорого денете эпитим курдук олонкону огого үйрөтүү денсе кайдак ниманнан опыт атастыгыта. Биле эпитим курдук уяннар араса сколоттан келелер болбутта ол араса сколо чуталары бары атынатын көрүүлөктөр. Ол бир кемере огого буллаганда олонкону улугатынды көрөтөрү болот. Ол ихин ол тугугар биги бүгүн банна барым муньюстаммыт бээбит опыт бытын атастаханмыт бээбит идеялар бытын бир калыпка келилерен бир улахан үлө таксырын курдук үлөлектеах биттен бу төгүлүк остол терилле турар. Илдархан Элен Улугар Степановтар ужур табахатылар кытта көрүстө жекерген алтогону атактаргар турур бут түрдө күн бүгүн табахаты сылжар. Көрсүүгө жекерген үлөтүн камнахын тухунан кепсете итенне бере булабын тухунан кыгалгаларын этинилер. Илдархан салгы карыялакка күнөлөкөн ден көз осколун көрдө хетте манна спутник нөңөйлөлөр интернети холбабуттар онун сорок урокка оголор куяр ситемин нөңөйөрнөлөр. Өссө котулууска көһө сылжар уян үлөлөн оголору табаны ийтиге сыгыраллар эннегенен крачандар төрөпүттеринен бирге сылжан төрт жарыгы баалылар христофор онда иза степановтор оголора кыра хаастарыттан туундарыны сөбүлөн спортунан жарыктаналлар табаны сүйүлделлер арканы бырагаллар илдархан котуэр когуун жонугар төрт жарыгы отумнууларыгар мактанна степановторга электрический генератор сертификатын туттарда оголорго планшет онна лего оньюру билактайта Россияга күхүнгө армияга ыңырыы салганар булаан быгытынан сакаэриттен офсая тыгынча кериңе ыча сулууспалы барыктак мантан күн бүгүн сетте сүйүхэ ытык кийин толора байыне частарга аяннаабыт коронавирустарга паттууттан республика онна корот военкоматтара туганнаак мээлери ылынан ороллор ол курдук казбиди призывник армияга аттынар сергек кирергер онна онтон барарын сагана коронавируска наалиге туттарар мантаганан ычат медицинская хамыхыйына ахыргар индустриальная педагогическая колледж офса жээтин икки тәһин анабыттар. Бүгүн билибет саллаат келестебирин күнүнө намулугугар саллааттар үлүктерин көрдүүрүүгө үгүсүлө ытылынна ону теңе кара сурак диэн кырыктаак сериттен төнүбөтек сурага суук сүппүт жон туунан актыы кийине улунна.
Бройек аптера ветераннар улустага себеттерин председателя София Кабякова. Атындар ойоннарго курдук нам сиригар отугар сери содула улахан оқсун ағалан қаханда оспа цюппет дирин бағы қаллар бұта. Любовь Дмитриевна Бишетнова әхеті тұхынчы 900-түрдің бір сыллаға көбекөнтін сериге ыңрылды бұд. Барарғар икке оқал бұд. Джекерген тұтақ кейте оттақ сериге қорсынлық оқсуға сылжан, нөңе сылығар сұрға соқ сөппіт. Оғылыра күн бүгінгі дере әхелерін көмісің оғын бұла еліктер. Әхебет оттан бұл Лукинов Константин Павлович қанна хүппітін тоқтабытын әреге ғынден оқтыбытын көмісің оғын бұл оқпытын бағарабыт, но көйен пака тұғыда бұл бақа білбәкке әйдебіт. Намтан иккен артығынча керенге кейі серейге барбытыттан балтыра тұғынчаттан ордуға дойдутуғар әргілі бәтәға. Серейттен төнні бәтәл жантуғынан бәрт седәқті қақтылар. Оттан кенелер әйе жолы хен тұғынларын толы құрбыттара. Оның қара сұрақ дейін кейіне аты дәтеріне әлбәқ ғылға қара сұрық кәлін үгіз жек әрген олығы оқдолы бұта. Сұрақ оқшеппіт бойыттар көрдегіңе әлбәқ растағында үлі барды. Ол көрдің бігі үкіс немерді әскола бұт. Поисковый тереттерген Ржевский район оқтыбыт бойыттыр көрдегіңе күшті әлі барды. Әлбәқ саңа кейі кеміс ұңа болуына ата тағысты Ржевка бар скверлбіт саңардылында. Олықтырын айгыраппыт, әдер састырын сарбыйбыт құрыс іспейгі өссе да салғы тұруққа сөп. Сыл қонық ағын істеған айы еден арғыстақ сәрі саған аға көліне ағайыр. Оғылыбыт материал намылығын историятығар бір сүмкен қылат болуға. Юрген Романова, Александр Адамов, Иннокентий Кирашапкин, Саха Телевидение, Намулуха. Жукускайга сорох кыгыңы спорт көрүнүнэргер жарыктар сагаланылар, бу республика сүймердеме командаларын эрчилиэргер сыгыннак. Ол курдуу бүгүн эле Батур спортивный комплекс муугар карачан хоккеистер онна шорт-трекистер тагыстылар. Кинилер Россиядагы күрөктегиге республика чехин күмүскүргө белемденелер, мантенге спортсмендерге анан саңа интерактивне салыны арыйбыттар. Жарықтыра музыка ғыдылыр ары мәртеті әді. Қасылағанын бұға мұға ғағдандар, формауыты жаңа кейден әрі бөті. Бұл наяп ұйғы ұжы бұрақты елі бұт халынықта әділер. Регионарына зарейші ДФО кені, Дальный Восток кені. Оны бұл пандемияны бұл бардың тоқтыта әспеттірі. Қабарысығы оның осы рискігі олықта әді. Бұл аңа жыл кәнеттен ол жы күрақты ебіт болу жәнтін әрінде біттірі. Оның отын күске білімдерін жауапылар. Соның мәдетінің қарыстанар маскын әкетесіл жың социалінің әрді тұтуғын көрсе қадері.